Nos ta gradisí Señor pa e momentunan aki. Nos ta ban ku nos parti di servisio di kanta. Boso obi e kantika? Kantika unu, ocho, kuater. Kantika shin ochenta i kuater. Bo a tende Dios bisa ku bo forsa ta chikí. Yu debe vigilá i buska bo forsa den esei nos a bin hasi awe nochi, bèrdat? Kantika unu, ocho, kuater. Mi a tende Dios bisa, Bo forsa ta chikí, yude man vigilá, buska bo forsa den mi. Cristo a paga tur, tur mi ta debe. Pica lagu mancha scur, limpi el a labe. Señor mi haña cu ta bo forsa so por kita tur pica I cambia curason. Cristo a paga tur, tur mi ta debe. Pica lagu mancha scur, limpi el a labe. Como nada bon mi tin, pa bo gracia pidi, lo mi laba mi bisti den e sanger di Jesus. Cristo a paga tur, tur mi ta debe. Pica lagu mancha scur, limpi el a labe. I ora mi ta para dilanti di Jesus, mi tesoronan lo ta na pia di su cruz. Cristo a paga tur, Tur mi ta debe. Pica lagu mancha scur, limpi el a labe. Cristo a paga tur, pero tur nos debenan di pica. No ta berdad? Ta p'esey e ta nos roca di eternidad. Cantica treshen. Cantica treshen den nos seminario. Roka di eternidat, sea mi seguridat, laga bo sanger drama, fo'i bo banda herida, ser un kuro pa piká, su poder fo'i mi kita. E labornan di mi man no por cumpli bo mandat, tur e zelo cu mi tin i mi lagrima sin fin no por kita un pica, abo so mester salba. Ora mi bida caba y victoria mi haya y mi pas e mundunan pa enfrenta bo tribunal, roca di eternidad, sea mi seguridad. Amen, roca di eternidad, nos Jesus ta nos seguridat. Kantika seis unu dies a ta bisa, Kristiannan lanta, ta Señor ta manda. Kantika seis shen dies. Kristiannan lanta, ta Señor ta manda, ku elmo i eskudo i salba tur kla. Pa kontra ku e tentador sin temor, para ku balor enfrentá e tentador. Para bo kla, Cristo a manda, para bo kla. i ku Hesus triunfá. Kousa den Señor ku vigor defendé, wak semper ku zelo pa bo alab'é. Na unda e manda bo bai ku tur fervor, para ku balor enfrentá e tentador. Para bo kla, Cristo a manda, para bo kla, i ku Hesus triunfá. Sigui padilanti, Hesus ta ku bo, ku grasia l'e sostené fuerte su tou. Su amor ta un fuente calmando dolor, para cu valor enfrenta e tentador. Para bo cla, Cristo a manda, para bo cla, i ku Hesus triunfa. Bo ke triunfá ku Hesus? Para bo kla. Nos último kantika. Kantika dos, kuater, sinku. Dos, kuater, sinku. E ta bisa, Mas di Hesus ami kier sa. Mas di su grasia i poder. Mas di su salbashon gosa, to mas di su amor dushi gusta. Dos, kuater, sinku. Nos tur cantando. Mas di Jesus ami kier sa, mas di su gracia y poder, mas di su salbacion goza, Mas di su amor dushi gusta. Mas mi ke stim'ele, mas mi ke stim'ele, mas mi ke honr'ele, mas di su salbashon gosa, mas di su amor dushi gusta. Mas mi ke mi Hesus sigui, mas di su lei mi kier kumpli, mas mi kier sa su boluntad, mas di su spiritu haña. Mas mi ke stim'ele, mas mi ke honr'ele, mas di su salbashon gosa, Mas di su amor dushi gusta. Mas di Hesus mas orashon, mas serka dje den komunion, mas su palabra medita, mas su promesa alkansa. Mas mi ke stim'ele, mas mi ke honr'ele, mas di su salbashon gosa, mas di su amor dushi gusta. Mas di Hesus lo mi mira, mas semehante n'e mi ta, mas di su gloria mi gosa, Mas su gran nomber alaba. Mas mi ki mester me. Mas di su salbashon gosa. Mas di su amor dushi gusta. Mas nos sirbi nos Hesus, mas di su amor nos gosa, mas nos ta sigui stim'é. Ta berdad? Ku Dios bendishoná bo e nochi. Rumannan bonochi, bon bini den e kas di Señor awenochi riba nos djarason di orashon i testimonio. Ku e anochi aki por ta di gran bendishon pa kada un di nos ku ta presente den e kas di Señor. Mi kier invita cada un cu nos por lanta para. Nos a tende un cu ta zona bon cu ta bisa Jesus ta e Salbador. Plama e noticia rond, Jesus ta e Salbador. Cantica tres, cuater, cero. Nos tur cantando. Nos a ten di un zona bon, Hesus t'e Salbador, Plama e noticia rond, Hesus t'e Salbador. I be nobo tur kaminda i be alrededor, nos Señor ta bisa bin, Hesus t'e Salbador. I be riba olanan, Hesus t'e Salbador, siña tur e grandinan, Hesus t'e Salbador, laga tur e islanan resoná ku tur fervor, kanta di nos Salbador, Hesus t'e Salbador. Na fronteranan kant'é. Pa su bida i morto mes. I tambe den skuridat unda ta reina dolor, kòrda den atversidat Hesus t'e Salbador. Laga bientunan bisa, Hesus t'e Salbador. Laga tur nashon gosa, Hesus t'e Salbador. Abundante redenshon, laga nos duna honor. Nos viktoria den pashon, Hesus t'e Salbador. Laga nos baha nos kabes pa un palabra di orashon. Señor nos bon Dios, Tata di amor, awenochi ata nos den bo presensia. Tata nos ke gradisí bo p'e dia ku ta tras di lomba, nos ke gradisí bo ku bo a kuida pa nos, ku bo a protehá nos, nos famia, amigu i konosínan. Tata danki p'e oportunidat un bia mas ku awenochi nos por a bini huntu pa asina skucha un tiki mas di bo palabra. Bendishoná nos riba e anochi aki, permití Señor ku bo Spiritu Santu move riba nos kurason, permití ku bo Spiritu Santu hasi uso di nos predikador djawe-nochi di tal manera, Señor, ku tur loke ke papia a sali for di bo trono di grasia, Señor. Ta ku nos riba e anochi aki, nos ta pidi, nos ta gradisí den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Ai di momento ku nos lo bai risibí e bendishon di Dios dor di studio di Su Santu Palabra atraves di nos ruman ku ta bini di iglesia di Barboquet, pa ta mas esakto Montaña Abou, den nos distrito. Su nòmber ta Noraika Merian. Laga nos duna tur atenshon na e Palabra di Dios ku ta bai trese pa nos awe nochi. Ku Dios benshoné grandemente sigur e ta presentá e Palabra di Dios i benshoná nos tambe. Ku nos, Noraika Merian. Un bon nochi na cada un presente. Cu bon Dios por bendiciona nos cada un. Mi tin cu bisa cu normalmente mi no sa ta nervioso, pero awe si mi ta nervioso. Mi ta kere ta mi prome bia aki na iglesia di Montaña. Manera brother a introducí, mi nomber ta Noraika, anto mi ta di Iglesia Barbuquet, Strepi, Montaña Bou. Mi ta gradici Dios na prome lugar p'e invitacion y mi ruman cu a invita mi. Mi tin ku bisa mi tin un par di tempu ku mi no a para dilanti di un kongregashon. No mi ta kere ta p'esei mi ta nervioso. Ora ku el a pidi mi, mi a bisa el esei pasobra el a yega pidi mi kaba anto mi no tabata por. Pero awe mi di, mi tin ku kuminsá pone e kosnan den práktika. Dios na promé lugá. Mi a laga tur lokual ku mi tin ku hasi, eigenlijk mi ta bai skol anochi, anto awe mi tin dos lès, anto mi di Dios abo take care, anto pa mi por trese bo palabra. Eigenlijk pa mi trese mi testimonio, pasobra mi tin un testimonio pa konta rumannan. Anto mi ta spera ku Dios por move kurasonnan awe nochi, anto sí, pasobra Dios ta bon. Den tur sirkunstansia Dios ta bon. Laga nos baha nos kabes, nos ta hasi un palabra di orashon. O Señor Dios, danki mi ta yama bo Tata, danki ku e oportunidat ku mi por a haña, o Señor Dios. Laga bo Spiritu Santu ta esun ku ta guia mi, Señor. Ungi mi lepnan, o Dios, pa mi por alsa bo nòmber awe nochi, o Señor. Danki mi ta yama bo, Señor, den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Un kristian a bisa un bes, Si mi stòp di hala rosea, ki ta pasa? Ki ta pasa si nos stòp di hala rosea? Nos ta muri, no ta bèrdat? Awor ki ta pasa si nos stòp di hasi orashon? Ablief, papia ku mi. Nos ta muri spiritualmente, no ta bèrdat? Dus mi ta imaginá mi ku awenochi nos bidanan di orashon ta tòp. No ta bèrdat? Nos ta konstantemente den orashon? Mi ta trese mi testimonio un bes aki pa bosan. Pasobra ami ta un persona ku dado momento mi no ta tin ánimo mas pa resa. Anto kiko ta pasa? Kiko ta pasa ora ku bo ta desanimá anto ku bo no tin forsa pa resa? Ablief? E enemigu ta haña chèns. Esei ta bèrdat. E buki ki mi gust'é masha hopi mes. Mi a lesa e buki aki mi sa kuantu bia. Kaminda na Kristu. Pa mi e tin tur kos. E ta manera un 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 kon ta bisa? Anto tin un parti di un sita kinanan ku mi kier a lesa awe nochi pa mi rumannan. E ta bisa, Kiko e angelnan di shelu lo pensa di algun ser humano pober i sin forsa ku ta sohetá na tentashon ora ku Dios su kurason yen di amor infinito ta kompadesé di nan i ta asina dispuesto pa duna nan mas di loke nan por pidi òf pensa. I sinembargo, nan ta resa asina tiki i tin asina poko fe. Akinan nos ta mira kon den selestial, den shelu selestial, kon nan ta pensa di nos. Ke mende ku nos ta resa poko, rumannan, ku nos bida spiritual no ta manera ku Dios ke. Awor mi pregunta awenochi ta, dikon nos tin ku hasi orashon? Mi ta kere boso haña e pregunta aki bo hopi bia kaba. Dikon nos ta hasi orashon? Ablief? Pa drenta den komunion ku Dios. Pa keda den komunion ku Dios. Rumannan, tin otro manera pa ta konektá ku shelu? Ablief? Mi ntende. Tin otro manera? No, pero bosan ta bisa mi, no? Si bosan tin ora, bosan tin un lef, bosan tin un trapi ku bosan ta subi bai personal aya nana. Ta e orashon ta e úniko manera ku nos por komuniká ku shelu. Anto ei riba nan e angelnan ta mira, bon hendenan aki, nan tin mester di Dios, pero ta dikon nan no ta komuniká? Dikon? Kiko ta buta ku nos no ta komuniká? Dikon nos no ke komuniká ku nos Kreador? Anto mi ta bisa boso awe mei, awe nochi, ku ami mes, e ser ku Dios a krea aki, Mi ta mi tin tendensia di kier resolvé mi problemanan promé. Anto despues ora ku a pega, e ora mi ta bai seka Dios. Asina mester ta. Nos mester konsultá ku Dios tur dia. Rumannan, mi tin testimonionan ku mi no por konta tur awe nochi. No, kon mi si mi keda sin tin mi komunion meinda ku Dios, Satanas ta ataká bo promé promé chèns ke haña. Anto mi ta bisa, e, e, mi prepará mi mes. Rumannan, nos ta biba den un mundu kaminda ku ta guera tin. Nos no ta sintié. Nos ta preokupá ku Venezuela, no ta bèrdat? Ah? T'esei nos ta preokupá kuné, no? Nos no ta preokupá ku e, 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 e spiritunan ku nos no ta mira ku ta bringando. Anto esei ta lokual ku mester ta wòri nos. Pasobra pa nos por tin gana shelu, rumannan, nos mester prepará. Pasobra si nos no ta prepará, ta kon nos ta hasi? E guera ei ku tin ku bin, òf e bin òf e keda sin bin, si nos ta ankrá den Señor, rumannan, nos no mester tene miedu di nun guera ku ta bini. No ta bèrdat? Pero nos ta resa poko. Anto mi ta bisa mi mes, Mi tambe ta resa poko. Nos mester resa pasobra nos ta dependé di Dios. Señor ta bisa den Juan 5, 5, Ami te mata di wendruif, abo te rama. Si bo no keda den mi, ami den bo, nada no ta pasa. Bo no ta produsí. Bo mester di Dios, nos mester di Dios. Nos ta tin ku dependé di nos Kreador. Ora ku nos ta sali hasi kosnan riba nos mes asina sin konsultá ku nos Kreadornan, ta kiko nos ta kere resultado por ta? Nos ta kere ku nos por, nos ta kere nos por nos por bringa e bataya spiritual ku ta andando aki riba nos mes forsa? Anto i nan nos frustrashon ta bin ora nos ta purba di kombatí kosnan riba nos mes forsa. Anto e ta hiba nos na e di dos punto, paso Satanas ta lucha kontra nos. Esei ta su tarea, lucha, desanimá nos, pa nos no tin ku resa, pa nos no tin gana di resa, pa nos por keda konsentrá riba nos problemanan ku nos tin. Kaminda Señor a bisa, Bin ku tur bo karganan, duna mi tur. Anto e ta buta mi kòrda un sketch ku mi a mira un be ku mi ta kere nos tur la mir'é. Kuantu kos nos ta tene sin ke laga lòs. Konsiente i inkonsiente. Dikon nos tin ku resa? Pasobra orashon ta e úniko método ku por transformá nos karakter. Ora nos ta resa, no, un ta Dios nos ta kambia, ta nos ta kambia. Dios ta keda meskos, pero ta nos tin ku wòrdu transformá. Anto si nos pidi ayuda di shelu, ta kon nos ta kere ku nos por? Anto esei tambe tabata un fayo di mi. Mi ta bisa, e e Noraika, ta ki dia bo ta siña mesun erornan kada bes? Anto e kos ei tabata desanimá mi. Pero e kos ta, mi ta tin ku bai serka mi Kreador. Mi ta tin ku bai den orashon, bisa, Señor Dios, mi no por mas. Yuda mi. Saka bo man yuda mi. Pero nos sa tambe, no, ora ku nos tin ku wòrdu transformá, ta kiko ta bini den nos kaminda? Ha? Kiko ta bini den nos kaminda ora nos ta, nos ta, nos ke wòrdu transformá? A mi bisti mi bril pa mi wak e karanan mas mihó. Sí, kiko ora ku nos tin ku wòrdu transformá, no? Un kambio, kiko kiko e kos ei ta generá den nos? Ta dushi? Un ta dushi. Ami ta puntra Señor, Señor, dikon kada bes e señor e siman ka pasa ei no ègt tabata tin momentonan ku mi ta bisa Dios, anto mi kampo di bataya ta mi trabou, mi sa di boso. Paso ora bo ora nan sa ku bo ta kristian, ta kada un kos ku bo hasi robes, te ora bo ta kristian. Pero bo ta wòrdu tentá. Pero kiko ta pasa? Si bo sa ku bo ta bai den kampo di bataya, fe ora bo sali bo kas i fona, bo mester sa ku bo mester ta kubrí ku e sanger di Kristu. Señor mester ta huntu ku bo. Bo no por bai bo so. Bo mester pidi guiansa di e Spiritu Santu. Bo mester pidi, Señor, manifestá bo Spiritu Santu den mi. Pakiko ku bo kontra e dia ei, bo ta prepará. Anto ku nan por mira sigur Hesus den bo. Dikon mi tin ku hasi orashon? Pasobra Dios ta deleitá su mes ora di skucha nos. Nos no por imaginá nos, no? Mi ta kere nos no por imaginá nos. Si nos ta sirbi e Dios ku nos ta bisa nos ta sirbi ei, konektá ku e Dios ei mester ta un privilegio, no? Mi ta bisa bo, wow. Anto mi ta kòrda semper ora mi puntra, ken ke hasi orashon? No, e no ke hasi orashon. Bo mester ta promé, Ami, ami, ami ke papia ku shelu. No ta bèrdat? Pero tòg nos un ke. Por tanto nos ta pensa, no, ruman ta tende kon mi ta resa. Pero tambe e buki aki ta bisa, e palabra ta asina, asina bunita, no? Ke ta papia over di ora ku nos ta hasi e orashonnan den silensio. E ta bisa nos mester hasi orashon den kompania di nos famia. Sí, i riba tur kos nos no mester deskuidá e orashon den privá, pasobra esaki ta bida di e alma. Tin ora nos ta kere ku nos tin ku mas nos grita, Señor ke konektá privá ku nos. Esei ta e bida di e alma, e privilegio ku bo ta den sekreto ku bo Kreador. Rumannan, ta un privilegio ku nos ta neglishá, ku mi mes ta neglishá. Anto ora nan ta bisa ora palu hala ku bo, te ora bo ta kòrda. Pero e ora ta lat. Nos mester ta prepará tur dia, tur ora. Awor mi ta puntra atrobe, kon nos por hasi orashon ku poder? Papia ku mi. Awe ta manera un lès e ta tambe. Interaktivo. Kon nos por hasi orashon ku poder? Bisa mi. Ku fe. Anto mi ta puntra, Hermana, kiko ta hasi orashon ku fe? Kiko ta fe? Ablief? Aha. Kier men di ora ku bo hasi orashon ei, anto bo no ta mira kambio, kiko bo tin ku hasi? Stoi resa? Nos tin ku perseverá den orashon. Nos tin ku sigui resa. Señor ta bisa nos resa, resa sin stòp. Papia ku mi, papia ku mi. No stòp di papia ku mi, papia ku mi, mi ke pa bo papia ku mi. E ke pa nos sigui, e ta bisa den Jeremias 33, Sklama na mi. Anto ta bisa bo, Sklama na mi por nada. Lo mi kontestá bo. Anto kiko mas e ta bisa? Ku bo no? Haan. Pasobra bo kier sa bo sa tur kos. Ha? Nos kier sa nos sa tur kos. Nos kier sa nos sa miñó. Vooral ora nos ta desobedesé Dios. Bai nos propio kaminda, pasobra nos kier sa nos sa mehor, mas mihó. Señor ke pa nos resa ku sinseridat i humildat. Habri nos kurason na dje. Mi ta kere nos ta tende kos aki hopi bia. Pero Dios ke papia ku bo, anto e ke pa bo, manera ta bisa, ta bo mes. Pasobra bo no por skonde nada p'e. Anto esaki ku bo ke? Esaki ku bo ke? Bo ta kere ken sa kiko bo ke? Pero e ke pa e ke skucha bo bos. E ta bo Kreador, e ke tende bo, e ke tende bo boka, e ke tende mira bo, tende bo stèm. E ke sa, e ke tin konekshon ku bo. Ta p'esei e ta pidi bo. Anto e ta pidi bo pa bo hasiel ku humildat. Hul resa ku poder. Resa ku poder ta nifiká resa pero konforme e boluntat di Dios. Nos no por resa un kos ku nos sa ku ta kontra di Dios su prinsipionan. Tòg? Nos sa kiko ta e boluntat di Dios. I nos tin ku resa, nos tin ku pidi konforme su boluntat. Kiko ta resa ku poder? Resa ku poder ta bisa resa sin stòp. Resa konstantemente. Resa ku poder no ke men di ha ha. No! Ku un kurason humilde nos ta entregá nos mes na Dios. Den sekreto. Señor, mi sa ku mi a faya. Yuda mi. Tene mi man. Saka mi for di e lokual ku mi ta aki. Promé ku mi sigui, mi ke konta boso kiko mi a pasa den den e último añanan aki. Mi ta kòrda, mi a bisti e shimis aki, dikon? E shimis aki ta kòrda mi. Temporada di Covid tabata tin un kampaña ku nos a hasi el, kon ta bisa? Via, sí. Anto mi a trese un parti, anto mi a bisti e mesun bisti aki. Anto mi ta kòrda mi mama defuntu, mi mama a fayesé despues, anto mi mama a bisa, mi mama ta asina kontentu ku el a tende, pasobra den e mensahe mi por a trese mi doló, mi testimonio, tur eseinan mi por a trese. Anto mi ta spera ku mi por a toka kurasonnan. Esei segun mi tabata ta den òktober binti binti binti, den covid. November 20 20, mi mama a kuminsá sinti malu, un será di kurpa. Anto ta nèt mi ruman hòmber a hasi aña, mi mama ta keña di será di kurpa, normalmente ta kome su pruimonan, e ta bai af. Pero e biaha nada ke el hasi por a bai af. El a bai hospital. Di hospital nan por a saca afo, nan a bay haci onderzoek, a resulta cu tin un obstructie den su tripa. Mi mama ta tin un tumor den su tripa. Na e momento e maya sa cu mi mama tin cancer. Mi mama fayece april dje siguiente aña. Ke mi minita tin seis luna cu mi ta tin cu verwerk tur e cosnan ey, mira mi mama bay atras, mama fayece. Mi mama no, mi mama fe chikitu pasobra mi wela tabata ta adventista i mi mama nunka no a bautisá, pero semper nan a bai iglesia. Anto semper mi ta ke pa mi mama kombertí. Anto mi ta bisa, Señor Dios, bo no ta bai laga mi mama muri pasobra ami a pinta mi kos kaba no, mi a pinta mi mama ta aseptá Cristo, mi a mira pinta kaba ku mi mama ta para duna su testimonio pa nos por alsa nòmber di Dios. Pero mi decepcion tabata ta cu mi mama keda malu na cama. Anto cu mi ta tin cu mi a yama pastor, bisa pastor ke por reza cu mi mama als no. Anto wak cu mi mama ke acepta Jesus. Anto mi mama si. Mi ta kòrda mi mama muri despues di sabat. Tabata un sabat, mi tabata skucha un predikashi i mi kier a drumi banda di mi mama. Mi di si mi mama fayesé banda di mi, mi ta mi ta na pas. Mi ta drumi banda di mi mama, mi a buta e telefòn na speaker pa e tende predikashi. Ora ku e predikashi a kaba, mi mama bira su lomba pa mi. Asina el a fayesé. Rumannan, tin ora nos ta pidi kosnan, pero e kosnan no ta bin manera nos ke. Pero importante ta ku na su kama e malesa, el a aseptá su Kreador. Despues di esei. Mi mester bia un bashí pasobra mi mama tabata ta, maske mi ta hende grandi kaba, pero mi mama ta ta yaya mi mashá. Mi mama ta hende ku ora mi a bin biba pariba aki, mi mama ta biba pabou. Si mi no ku e telefòn, mi ta haña mi mama ta bati na porta, Raika, bo ta bon? Dus, ora ku a bin e bashí pasobra awor ki ta ken ta wak pa mi? Mi yu ta studia afó, ken ta wak pa mi? Dus, e bashí a bin, anto mi a purba yende ku masha kos. Tabata ta covid ainda, mi a purba di biaha. Pero rumannan, op gegeven moment bo tin ku para ketu. Òf Dios ta bota bo para ketu. M'a kuminsá un estudio, e estudio ku mi ta hasiendo awor aki. I dos aña despues, aña pasá, mi tata ta fayesé, repentino. Mi ta bai traha mi tentamen, mi ruman ta yama mi, Raika, tata, asina el a bisa mi, Raika, tata fayesé. Mi mende bo un noticia asina, mi ma tata no ta malu, ki mende e kosnan aki gewoonweg tabata kosnan ku ta akumulá, mi ta bisa wou, awor si mi ta sinti mi gewoon manera un werfano, sin mi mama, sin mi tata. Komo no ta sufisiente, den e mes un rosea ei mi yu ta yama mi for di kaminda e ta studiante, studiando. Mama, e tin ku bai hasi su, e ta studia pa medisina, su último aña e tin ku hasi un trabou komunitario. Anto nan a bot'ele na un lugá ku ta seis ora for di kaminda ku e ta biba. Den desierto, ama kere ta mondi pero ta ta desierto, seku, kaminda ku nan ta kome blachi tuna, nopal. Arepa, Kier men di ora ku mi ta tende tende e kos anto esei no tabata ta e kos di mas erg. E kos di mas erg ta ku kaminda ke ta guerrie no guerriero, narkotrafikantenan ta bringa polis, mata otro. Ke men mi yu tin ku bai traha den un sentro mediko pa yuda esnan ku ta mata otro enanan. Anto su so, Rumannan, bo sa mes por kompronde ta mi úniko yu. Kon mi ta bira? Mi di, Señor, anto mi tin ku bisa. Kaminda mi yu a bai studia ta un universidat atventista. Kaminda mi yu a obedesé mi, pasobra mi tabata ke pa e sigui studia atventista den universidat. Ke men di, mi ta bisa, Señor Dios, si ta bo boluntat, anto awor ke mi yu ta pasa peliger. Ni maske kiko, m'a yama konsulado, m'a yama tur kos ku mi por a yama. E promé seis lunanan, nan ta wòrdu guiá pa eskortá pa polis pa bai hiba nan. Awèl, mi ta bisa bo, ta e ora ei bo ta resa. Anto bo ta resa, pasobra bo ta bo ke kambio, no ta bèrdat? Mi ta resa, mi ta resa, mi ta resa. No ora ku despues nan bisa no, e seis sobra seis lunanan ta di bai numa su so, bai pega. Mi di imposibel. Anto e nan sima rabia. Mi di impo Señor Dios mi yu, mi yu muhé. Ha? Rumannan mi por konta bosan tur historia. Promé ku mi yu kaba, mi yu ta yama mi awa na wowo. Di tur e ku nan kela pasa den, e tin ku hasi un opdracht p'e kaba su aña p'e gradua. E ta bisa mi, Mama, mi no ta yanda koperashon. E hendenan a bai gaña riba mi, bisa mi ku mi nan mi ta mi no ta trata bon ku tur eseinan. E kos a bai manera e alkalde di, pasobra ta un pueblo di tres hende e ta biba. Mi di no. Komo mama mi di no. Mi konosé mi yu. Ami ta un hende tiki pero mi yu ta hopi pasivo. Mi di no, mi yu papia malu ku hende no. E ora ei mi di Tiara awor ke nos dos ta bai den orashon na telefon m'a resa ku mi yu, m'a resa, m'a resa, m'a resa, m'a resa, mi di ègt nada e maldat ei no por vense. Anto mi ta bisa bo, Dios ta obra. Dios ta obra. Tin ora no, e tin ku pas, nos tin ku pasa den kosnan no, pa nos por wòrdu transformá, pa nos por haña eksperensia, no. Mi sa mi yu a keda deprimí, pero mi sa ku su fe den Dios mester krese. Paso e ta mira ku den tur e kosnan ku el a pasa, Dios a kuid'é. Dios a kuid'é. I na asta e momento, e último momento, falta un par di luna p'e gra, p'e kaba su kos, p'e bai gradua. Anto asta su graduashon e no por a, e no ker a bai. Di asina desanimá ku e tabata ta. Ke situashon, mi niño di tera no wòri. Paso Dios no por laga e kos aki ene maldat aki vense, ene nan ki ta kontra bo no laga ene kos aki por pasa. I dicho hecho, ora su hefe a yam'el, su hefe di kuné, Bo sa, e hende ku a hasi keho ei, el a papia e kos, e no a henter un keho formal, paso e sa ku e ta gaña. Anto asina ei el a kaba su aña ku e por a gradua. Rumannan Dios ta bon. Ami un mama preocupa. Esun tiki fe manera e simia mostra cu mi ta tin ey, Dios a obra. Anto mi por bisa cuanto cos cu mi ke cu por ta ora mi mira mi yu ta come macaroni cu tuna anto ami ta come tiki mas mi yu aki no mi come mi pisca. Mi kurason ta mori, mi ta bisa, oh, bo ta miri. Pero ya, el a bin Kòrsou wak e ta kome sin fin. Ke mi el a hal en tur e, tur e dianan. Pero Dios ta bon, rumannan. Mi por bisa otro, Dios ta bon. Ora nos ke hasi orashon poderoso, nos ta haña nos ku opstákulonan. Anto obstákulonan ta kosnan ku ta stroba nos ora ku nos ta hasi orashon. Un di eseinan ta piká. Dios no por ku piká. Si nos ta biba den piká, ta imposibel ku nos por komuniká ku e Kreador, pasobra Dios no por ku piká. Nos tin ku pidi Dios yuda nos, duna nos forsa pa nos por sali den kualke situashon ku nos por ta. Anto ku Dios por obra e ora ei. Distraishonnan, rutina. Hopi bia nos ta wòrdu distraí pa hopi kos, kosnan di bida. Pero tambe rutina ta peligroso. Mi ta kòrda semper ora nos ta resa pa nos kome. Tin ora mi ta den presensia, enton nos bisa mi ta resa, e manera ku e ta resa ta manera bo sa ku ya nos ta resa pa resa. Pero tur nos ta para ketu, wak e plato di kuminda, bisa, Señor, danki. Danki p'e kuminda aki. Ami ta un hende masha fafil banda di komementu. Anto ta ora mi haña un kos dushi, e ora mi ta bisa, Señor, danki. Fout. Robes. Lokual ku Dios duna nos pa alimentá nos mes kuné, Nos mester ta gradisido. Anto no resa pa resa, resa pasobra realmente bo ta gradisido ku Dios a duna bo e pan ei pa e dia ei. Anto esei ta resa ku humildat. Lokual ke sea ku Dios a proveé, gradisié p'e di kurason. Falta di pordon, otro obstáculo. Con nos por reza pa Dios pordona nos, anto cu nos no ta pordona otro? Con nos ke haña gracia? Ora nos ta reza nos Tata, pordona nos picanan, mescos cu nos ta pordona nos debedornan. Awor nos ta pordoná nos debedornan di bèrdat? Òf nos ta resa pa klakeloos? Si nos no ta pordoná, kon nos ke risibí pordon? Duda i desánimo tambe ta otro opstákulo. Asina bo ta resa, anto bo ta duda, mihó bo resa. Kon bo ta pidi algu na e ser, na bo ser supremo, na bo Kreador? Si bo sa ken e ta, Kiko e ta kapas pa hasi? Anto bo ta duda. Dikon lo bo duda? Bo ta pidi un hende algu, anto bo ta bisa, Mi sa ku mi ta bai hañ'é. Si bo sa ku bo no ta bai hañ'é, ablif, no pidi. Duda ta stroba nos, stroba e kos ei. Bo sa manera flow ta kai afó kada be? Asini. Mi otro un voorbeeld mi por haña awor aki. E ta stroba e señal. Nos no mester duda. Nos mira nos, nos mira bo mes, mira ami pará aki nanan, halando rosea, papiando. Bo ta kere ta un kos normal? Tur kos ku ta move mester hinka den koriente o mester hinka bateria den dje. Ku nos a wòrdu kreá asina aki, abo ta un maravia. Anto si Dios por a krea hende, krea mundu, tur lokual ku tin, anto nos ta duda ainda ku Dios por a baha, manda su Yu for shelu baha aki bin muri pa nos, pa nos por biba di eternidat kuné? Anto nos ta duda ketu bai. Ánimo rumannan. Ami, años, último añanan, hopi desanimá. Pero tur dia mi ta maske mi ta bisa Señor yuda mi. Tata yuda mi. Bo sa ke mi ta sinti. Bo sa dikon mi ta sinti asin'aki. Yuda mi. Anto nos tin ku hasi di nos parti hè. Pasobra si nos ke keda den e kondishon ei, N ta yuda e kousa. Ora nos ta pidi yudansa, nos tin ku aktivá nos mes. Kiko ta e papel di Spiritu Santu den orashon? Ken por bisa mi? M'a papia hopi, no? Kiko ta e ròl di Spiritu Santu den orashon? Ken por bisa mi? Ablif? E ta sali na nos yudansa. Dikon? Dikon nos lo mester yudansa? Aha. Romanonan ocho 26. Nos sa ki nos ta pidi. E ta dekoder e lokual ku nos ta bisa ei, bis'ele na e manera, e kos nèt nèt pa Dios bisa, ok. Tin ora nos ta pidi kosnan ku nos no sa. Pasobra nos kier sa, sa? Den manera nos papia den kuminsamentu, nos kier sa, nos sa kiko ta bon pa nos. Pero nos no sa. Ègt nos no sa. E Spiritu Santu ta yuda nos den nos debilidat i e ta tradusí nos orashonnan. E ta inspirá nos pa hasi orashon. I e ta guia nos pa pidi ku realmente, pidi kos ku realmente nos mester. Pasobra tin ora nos ta pidi pa pidi. Anto e sa kiko nos mester. E Spiritu Santu ta hasi nos bida di orashon mas profundo, real i ta esei ta lokual ku ta transformá nos. Dios a manda e Spiritu Santu pa nos, pa konsolá nos. E sa dikon el a hasié. El a bisa, Mi ta bai, pero mi ta laga mi. Kon? Ablief? Konsolador. Anto nos ta resa, anto nos no ta pidi yudansa dje Konsolador? Kuantu di nos ta pidi Señor di su Spiritu Santu? Di ora nos ta pidi e kosnan ku nos ta mira ku nos kier sa nos mester, pero nos mester di Spiritu Santu. Ta esei ta lokual ku ta guia nos. Rumannan, awe nochi mi ke puntra. Si tin persona sintá akinan ku ta bisa, Bo sa, mi ta, mi sa ku. Lo mi por resa mas. Mi sa ku mi bida di orashon no ta manera e mester ta, pero ku Dios por yuda mi. Anto esei mi ta duna boso un par di minüt pa nos por bai den nos mes individualmente. Nos ta baha nos kabes i nos ta bai resa na Señor. Resa lokual ku bo tin mester, konforme Su boluntat. E oportunidat aki pa nos por komuniká ku shelu. Bon, laga nos resa. Amén. Romanonan ocho, bintiseis ta bisa, I di e mesun manera e Spiritu tambe ta bin na yudansa di nos debilidat, pasobra nos no sa kon pa hasi orashon manera mester ta, ma e Spiritu mes ta intersedé pa nos ku kehamentu ku no por wòrdu ekspresá. Awe nochi, Tin algun di nos ku tin un testimonio kaminda ku el a mira kon pa medio di orashon kon Dios a kontestá su orashon? Tin un persona? Niun hende? Señor un kontestá e orashon ainda? Mi ta sigur ku Señor mester a kontestá un maske ta un orashon. Por ta nos ta pensa kos ta muchu leu. Ki ora nos ta pensa muchu leu? Ha? Mi ta duna boso un testimonio. Na e momento ku mi tata a fayesé, ku mi ta tin ku traha mi tentamen, Ora ku m'a bai, m'a bai, mi tata na skol kaba, anto m'a bai na e ofisina, m'a bisa nan na yoramentu ku mi tata kabi fayesé, ku mi por traha mi tentamen, ke esei. Nan di ku mi no bai, bai, no preokupá. No preokupá, kom goed, kom goed. Wèl, e kom goed ei a kosta mi sigur un par di luna ku m'a kai atras. Pasobra ora ku m'a kere ku bèrdat. Nan lo bai tin un tiki misericordia ku mi? Mm-mm. Anto e ora ei m'a desanimá, mi di, Señor Dios, ta algu ku m'a pidi bo, bo a duna mi den skalchi asina ei. Ha? Awor aki ta manda ku tur kos a paga, tur kos a para. Anto kiko ta pasa? Mi ta tin ku hasi un vak di e promé aña ainda. Anto e kos ei a buta ku mi no por sigui ku mi otro vaknan. Awèl, mi ta tin ku traha un opdracht, anto traha un tentamen. E opdracht, despues mi a haña un dies. E tentamen mi a haña un shete. E no a bin ora ku mi ta aki. El a bin despues. Pero ta Dios ta obra. M'a skibi karta, m'a skibi mail. Kasi te direktor so mi no a yega, ma tur hende pidi nan, boso por hasi algu? No, e no por hasi nada. No, e no ta tin ku hasi nada. Manera mi ta bisa semper, pasobra mi no tin ku yama danki na niun hende. Mi ta yama danki na mi Kreador, pasobra e ta move. Orashon ta yuda rumannan na su debido tempu. Por ta base orashon, bo no ta mira el ainda, pero kere mi, Dios no ta faya. E Dios ku nos ta sirbi aki ta un Dios fiel. Tur lokual ku ta bon pa nos, tur e anhelonan di nos kurason ku ta konforme su boluntat, e ta kumpli. Mi por bisa bo esei. El a duna mi deseonan di mi kurason, pero awor aki e ke mi kurason kompleto. Nada pa stroba mi yega na dje. Nada pa kita mi focus for di dje. Pero kosnan pa mi por sigui gradisié, a eksalsá su nòmber. Anto mustra, mustra ku Dios ta bon. Dios ta bon, rumannan. Si orashon tabata ta e úniko fuente di poder spiritual ku nos tin, si orashon tabata ta e úniko fuente di poder spiritual ku nos tin, kuantu forsa lo bo tin awe? No kontestá mi, pens'é. Si orashon ta e úniko fuente di poder spiritual ku bo tin. Úniko fuente. Bo no pone poder di nada mas ku no ta orashon. Bo mai midi bo forsa awe. Bisa kuantu forsa lo bo tin awe. Rumannan, ku esaki den nos mente, mi ta gradisí boso kada un. I mi ta gradisí Dios ku mi por a haña e privilegio di kompartí e parti aki ku boso. Anto ku nos sigui resa, rumannan. Tempu ta bira malu. Nos ta mira tur lokual, nos sa tur lokual ku ta pasa. Señor a duna nos di su promesanan i e no ta faya den su promesanan. Nos wanta duru. Nos sigui resa, sigui keda konektá ku shelu. Pasobra e señal di nos ku shelu ei si no por kibra. Flow por laga nos na kaya, pero Dios nunka lo laga nos na kaya. Ku bon Dios por bendishoná nos. Nos kier a gradisí nos hermana Nuraika awenochi pa e kurashamentu pa nos por ta kontinuamente den orashon i na e momentunan aki nos ta bai den un kantika despues pa nos pasa pa nos parti di orashon. Mi kier invita kada un nos por a lanta para nos ta kanta kantika sinku unu shete. Kantika sinku unu shete. Nos tur kantando. Laga mi fe, Señor, oumentá mas den bo, mi Dios i Rei. Skucha mi orashon, duna mi bo pordon. Laga mi for djawor ser di bo so. Laga bo gracia, Dios, fortalece mi awor, mi Salbador. Laga mi amor tambe oumentá mas den bo, pa mi por ta, o Dios, semper di bo. Ora duru, Señor, Lucha di bida ta lo mi konfia den bo mi Salbador ku ta guia mi awor i ku bo Dios lo mi ta Sedor. Laga nos ba nos kabes, nos ta bai den palabra di orashon. Amante Dios, ku ta biba den altura di shelu, santifiká, glorifiká sea bo nòmber, awor i den tur eternidat. O Señor Dios, nos ta ama bo danki, Tata. Danki, o Señor, ku nos por tin e privilegio, Señor, di yama i sklama na bo i ku abo lo kontestá nos, o Señor Dios. Laga ku nos por hasi mas uso di e privilegio aki, o Señor Dios. No laga nos por keda stens riba nos mes komprondementu, Señor Dios. Pero laga nos entregá nos mes kompleto na bo, Señor, pasobra nos no por nada sin bo. Nos no por nada sin bo. Nos no tin forsa di nos mes, o Señor Dios. I ora ku e tribulashonnan bini, o Señor Dios, ku nos por fe lo keda ankrá den bo. Ora ku nos mira ku apesar ku nos ta pidi, a pidi bo, Señor Dios, i nos no haña respuesta ainda, Señor Dios, pa nos por keda perseverá den orashon. O Señor Dios, pasobra abo nunka lo laga nos na kai, o Señor Dios. Laga nos por komprondé e propósito ku bo tin pa ku nos, o Señor Dios. Esei ta ku, Señor Dios, ku bo ke mira nos kara kara, o Señor, i pa nos por keda biba ku bo den eternidat, o Señor Dios. Bo a bisa nos, o Señor, bo e plan ku bo tin pa nos, o Señor, no ta plan pa kalamidat, o Señor Dios. I laga nos kere esaki, o Señor. I laga nos por manifestá lokual ku nos ta kere tambe, o Señor, i pone den práktika. Halsa bo nòmber, o Señor Dios, pasobra abo ta e Dios berdadero. Keda ku kada un dje almanan akinan, o Señor Dios. Bo konosé kada un di nan, o Señor Dios. Bo konosé nan anhelo, nan preokupashon ku nan por tin, o Señor Dios. Laga nos por buta tur esakinan na bo pia, o Señor Dios, i hisa nos Bista na abo, Señor, kaminda nos yudansa ta bin. Keda ku nos, o Señor Dios. Laga bo pas keda ku nos, o Señor Dios, segun ku nos ta bai nos distinto hogarnan. I no laga nos kai den tentashon, o Señor, ma libra nos di tur tur malu. Den nòmber di Kristu Hesus. Amèn.